Oke, terima kasih. Kembali kepada Bapak. Sangat luar biasa. Agiah tapuak tangan ciek dunsanak. Agak kurang je tapuak tangan, alah makan ko. Alun lai. Alah. Ah, sabuik. Ah, tu iyo tu. Selamat datang juga buat keluarga besar Ikatan Keluarga Minang ya. Ulakan sekitarnya, oke. Berdampingan dengan Ipil Pilubang tentunya, Mama ambo Junaidi Tanjuang. Apo sabuik? Ah, tu sangat luar biasa. Kali ini permintaan dari sapangka alek tuan rumah, kito panggilkan bundo kanduang kito IKM tentunyo, Bundo Elok. Waktu dan tempat, dengan segala hormat dipersilakan, berikan tepuk tangan yang meriah untuk Elok. Iya, berduet bersama Robi Gensus dari Kabupaten Padang Pariaman, Lubuak Aluang Kampuang Durian, lagunyo Cogok Mancogok. Elok. Ah, iyo. Ko lah banyak tapuak tangan manunggu Elok bana siko. Ah, iyo. Ah, tu yo. Lah, incek cubadak, incek kalawi, lansuang kali. Iya. Taratak Gunuang Pasaman, Kurinci tabagi duo. Oi, uda kanduang tadanga sanang, dangalah Robi Gensus jo Elok badendang. Asik, main mik selai. Agiah mik selai. Ah. Hei, artis semua joget, Ulang Pasia. Ulang Pasia joget. Ye. Ria joget. Esa Virginia joget. Asik. Wah, apo sabuik? Asik. Cogok mancogok, mancogoklah adiak, dari jendela di baliak tirai. Lah lamo kito ndak batamu pandang, cogokkanlah diak muko nan janiah. Alah lamo kito ndak batamu pandang, cogokkanlah diak muko nan janiah.